Podía ser una estampa de los Alpes suizos o de los Pirineos franceses, pero en realidad estos paisajes de ensueño están más cerca de lo que pensamos. El Parque Natural de Somiedo, en Asturias, fue declarado tal en 1988 y Reserva de la Biosfera por la UNESCO en el año 2000. Esto implica que el territorio, además de zona de alto valor medioambiental, integra las actividades humanas de forma sostenible, como viene haciéndose desde hace siglos, lo que ha dado como resultado un excelente estado de conservación de las masas forestales y de la biodiversidad del parque. En cuanto a la vegetación, la orografía y altitudes variadas, así como la exposición solar, dan como resultado una rica variedad de especies: encinas, hayas, robles, abedules, cebos, brezos. Los prados de siega y los pastos de altura completan el paisaje somedano, siendo la primavera un periodo ideal para la visita por el colorido del paisaje. Si de fauna hablamos, el parque alberga el núcleo más importante de oso pardo del Cantábrico. Además, el lobo, el zorro, el rebeco y el corzo complementan esta rica biodiversidad dominada desde las alturas por el águila real, el buitre y otras rapaces. La característica principal de la actividad humana y su adaptación al medio la constituye el conjunto de cabañas o teitos de escoba, cubierta vegetal, antaño usadas como vivienda compartida con el ganado y que decoran el paisaje icónico de Somiedo. Cuando pensamos que nada nos puede sorprender más que la belleza del paisaje, Somiedo nos puede reservar un último regalo inesperado en forma de animal plantígrado, cada vez más fácil de divisar por la zona en ciertas épocas del año. Comentario especial merecen los vaqueiros de Alzada, grupo social antaño dedicado al cuidado del ganado en montaña y que realizaban anualmente su traslado desde la costa hasta las montañas para permanecer allí durante los meses de bonanza climática. Hasta noviembre, cuando las primeras nieves les marcaban el camino de vuelta a las zonas bajas. Abandonamos los lagos de Saliencia con la sensación de haber atravesado el túnel del tiempo de nuestra historia, pero también firme promesa de volver en otoño.